ҳафтаи гузашта мо 32-умин солгарди рӯзи таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистонро истиқбол кардем, ки бахшида ба ин санаи муҳиму таърихӣ як қатор аз мусобиқаҳои варзишӣ дар сартосари мамлакат баргузор гардиданд. дар ин баробар Федератсияи карате киёкушинкаи мамлакат дар якҷоягӣ бо шӯрои ҷумҳуриявии Динамои Вазорати корҳои дохилӣ ҷоми вазири корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистонро баргузор намуданд. дар ин мусобиқаи кушоди варзишӣ кӯдакону наврасон аз вилояти Хатлон, шаҳру ноҳияи Тобеи Марказ ва шаҳри Душанбе ширкат варзиданд. гуфта шуд, ки нақши артиши миллӣ дар пойдории сулҳу субот ва ҳимояи ин марзубуми аҷдодӣ хеле бузург буда, аз замони таъсисёбӣ то имрӯз сарбозону афсарони шуҷои ватан ҳамеша дар суботи комили ҷомеа нақши бориз доранд. аз ин ғунчаҳои наврӯзтаи варзиши кишвар даъват ба амал оварда шуд, ки онҳо низ талош варзанд то дар оянда ба ватану миллати хеш хизмат конанд. дар умум бештар аз 100 иштирокчӣ барои зинаҳои ифтихорӣ дар чорабинии мазкур ширкат намуданд, ки дар идома аз раванди хуозмоиҳо муфассалтар мегӯем. зиёда аз 40 мусобиқаи дохилӣ ва байни мақомотҳои худ сохторҳои қудратӣ ва бо дигар федератсияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор хоҳем кард. дар ин радиф 3 мусобиқаи байналмилалӣ, гӯштини миллӣ, гӯштини юнонурумӣ ва шиноварӣ бояд байни шӯрои ҳамоҳангсозии ҷамъиятҳои Динамо баргузор намоем. мо аз ин риштаи намуди варзиш 2 мураббӣ дар шӯро кору фаъолият менамояд ва варзишгарони зиёд дар он машқу тамрин менамоянд. ҳадаф аз баргузории ин мусобиқаҳо аз он шаҳодат медиҳад, ки дӯстии рафоқат байни кӯдакон, хубтар намудани саломатӣ ва пурзур намудани маҳорати касбии онҳо равона карда шудааст ва умедвор ҳастем, ки аз ин намуди риштаи варзиш дар арсаи байналмилалӣ дар оянда боз ҳам зиёдтар варзишгарон парчамбардори кишвари азизамон мегарданд. мутобиқ ба тартиби баргузории мусобиқа варзишгарон аз синни 6 то 15 сола аз рӯи 30 вазн ба майдон баромаданд. тавре масъулин иброз доштанд, бештари иштирокчиён бори аввал аст дар чунин мусобиқаҳо ширкат мекунанд ва онҳоро зарур аст то оҳиста оҳиста ба сабқатҳои ҷаҳонӣ мутобиқ шаванд. имсол чемпионати ҷаҳон аст дар шаҳри Токиои Ҷопон. аз синни соли 12-13 мегзарад. кӯшиш мекунем, ки барои он чемпионати ҷаҳон варзишгаронро омода кунем. варзишгароне, ки ҳоло иштирок доранд, онҳо хом ҳастанд. барои хотире, ки бисёраш 80% ба фикрам ҳаминҷа якум мусобиқа шад. аз ҳамин ҳисоб кӯшиш мекунем, ки чунин мусобиқаҳо бисёртар гардад, ки сатҳи варзишгарон баланд гардад. мо дорем варзишгарони хуб, вале дар ин мусобиқа иштирок надорем, аз сабабе ки ҳарифон қадар хуб ҳастанд. аз ҳамин ҳисоб шонс додем ба дигар варзишгарон, ки онҳо вақте ки пирӯз мегарданд ба дили онҳо ҷой мегардад, ки ман низ метавонистам. кӯшиш мекунем, ки мусобиқа дар сатҳи хуб гузараду ва варзишгари муваффақ ғолиб гардад. албатта ҳар мусобиқаи дохилие ки баргузор мегардад барои варзишгарони навкор имкони хуби гирифтани таҷриба ба миён меояд. ана ин кӯдак Эмомалӣ Раҳмон ном дорад ва ӯ 5 сола аст. ҳарчанд тибқи тартиби мусобиқа дар синни соли ӯ рақобатҳо роҳандозӣ нагардида буд, вале ба хотири ҳавасманд гардониндани кӯдакону наврасон якчанд рақобатҳои намоишӣ низ миёни кӯдакон доир шуд ва дар нерӯсанҷӣ барои медали тилло дар вазни 20 килограмм Эмомалӣ Раҳмон аз худ маҳорати баланд нишон дода соҳиби медали тилло гардид.
یکم گفتم ما خواهیم که با آینده چمپیون جهان تاجیکستان و پیش ما شکرانه میکنیم که این خیلی تنج امان مملکت داریم. امروز ما در این مسابقه به دستگیری نبیرم رازقوف محمد جان آمدیم که دستگیری کنیم چمپیون شوند. ما دعا میکنیم دستگیری میکنیم که امروز نبیرم چمپیون شود، بیرون از تاجیکستان پرچمبرداری وطنمان تاجیکستان عزیز باشد. یادوار می‌شویم که امروز در سبک کاراته کیوکوشینکای مربیان صاحب تجربه سید احمد رحمانزاده و سهراب نظرов در شورای جمهوری دیناموی وزارت کارهای داخلی فعالیت برده و آماده کردن ورزشکاران لیاقتمند مشغول می‌باشند. مسابقه مذکور هم با تشبث مربیان نامبرده راه‌اندازی شده اولین سبقت سطح جمهوری در آغاز سال جاری به حساب می‌رود. با همگان معلوم است که برگزاری چنین مسابقه ها البته مرام نیک بوده در تربیت و به کمال رسانیدن این ورزشکاران موفق مساعدت فعال می‌کند. رقابت‌پذیری بین مربیان در همه مسابقه ها هست، ولی در این مسابقه از هر سن سال در یک کسی دو کسی است که در مسابقه های جمهوری میتونن فعالانه اشتراک کنند. در اینجا ها سعید و عثمان، سعید و بلال، خدای نظرов نجیب الله، سلیمов مصطفی شاگردان ما خودمون هستند. 4-5 نفر ورزشکارانی که ما آنها را به جمهوری قزاقستان آماده ساخته استادیم. خواستم که در این میدان بسنجم و چون که باید بسیار میدان برای ورزشکار. وقتی بسیار میدان برآمد آرامش او دیگر میشه. وقتی که کم به میدان میبره در مسابقه و تو کم ترک هراس هست. از همین حساب کوشش میکنیم که در تمام مسابقه ها باشد باید ورزشکاران اشتراک کنند که چون که ما خودمون سالهای پیش مسابقه کم میگشت در دیگر مسابقه های بین المللی میرفتیم کم در هراس بود تا آخری یکم هراس داشتیم. وقتی غالب می اومدیم دیگه با ترس گم میشد و فکر جای یکم میکردیم. طی سالهای اخیر در این رشته ورزش خواهشمندان به مراتب بیشتر گردیده است که سبب این را مسئولین در تشویق و ترغیب و برگزاری مسابقه های ورزشی ارزیابی میکنند. من پیش از مسابقه برابری استاد رحمانزاده سید احمد در زل مشق و تمرین کردم و برای آنکه در این مسابقه سزاوار جای اول بگردم. حالا من در این مسابقه به فینال راه یافتم و میخواهم که به فینال را غالب باشم و سزاوار جای اول گردم. با آن تشکیل کردگان مسابقه رحمت میگویم که برای ما اینقدر مسابقه های خوب را تشکیل کردند. اگر ما در این خیلی مسابقه ها زیادتر اشتراک کنیم ما میتوانیم که نه تنها در کشور خودمان و در دولت‌های دیگر هم اشتراک نماییم و پرچم تاجیکستان در عرصه بین‌المللی برقرار بماند. طور میدانیم برای موفق شدن در سطح میدان‌های کسبی ورزشکاران ده‌ها و حتی بیشتر از آن با شکست و ناکامی دچار می‌شوند. امروز که بیشتر کودکان بار اول روی میدان برآمدند برایشان تحمل کردن ناکامی خیلی سخت بود و حتی اشک می‌ریختند، ولی والدینشان آنها را دلبرداری می‌کردند. از ولایت ختلان دو دسته در این مسابقه شرکت نمودند که کار پرثمر مربیان منطقه نیز به خوبی به نظر می‌رسید، زیرا در اکثر وزن‌ها ورزشکاران ناحیه شهرتوز و ناحیه فرخار به گرفتن مقام‌های افتخاری دست یافتند.
من امروز از ناحیه شهریتوز آمدم. کلان مسابقه آرزو داشتم. من امروز جای یکم طلایی گرفتم. آمادگی ما خیلی خوب بود. ما تیارگاری دیده بودیم. آینده با همین طرح مسابقه برم медаль طلایی گیرم. Мы усердно занимались перед тем, как приехать. Мы и бегали, и тоже накачивали пресс. Мы серьезно занимались, потому что здесь не только легкие соперники. Они здесь еще очень сильные. Поэтому мы тоже очень усердно занимались. И одна наша девочка уже получила первое место. И некоторые из нас уже попали в финал. Я сама тоже в финале, и мы дожидаемся наших результатов. Остальным девушкам я тоже советую заниматься не только карате, но и другими видами спорта, потому что вы сможете постоять не только за себя, но еще и за вашу страну. Сама я участвовала не только в одной соревновании, только сегодня, но еще и в других соревнованиях, которые занимала также первые, вторые и третьи места. Также я участвовала в одном соревновании, которые приезжали с других стран, из Казахстана, Узбекистана и Индии. Я также там заняла второе место. И в остальных соревнованиях у меня были первые. طی سالهای اخیر با پیدا گردیدن امکانیت‌های مساعد دختران هم در سبک کاراته کیوکوشینکای تمرین می‌کنند و پیوسته در مسابقه‌های گوناگون شرکت می‌ورزند. امروز هم یک چند جفت دختران میدانداری کردند. Соперница была, она очень хорошая, и моя подруга. В тот раз она меня выиграла, но в этот раз я занималась и старалась, чтобы я получила первое место. Которые девочки занимаются спортом, они хорошо делают, потому что они себя могут защитить. Можно еще за границу на соревнования идти в другие страны, например, в Японию, в Корею, в Китай, в Узбекистан. Я в тот раз заняла первое место и хочу сегодня тоже занять первое место. Моя тренировка под моим домом, и мне нравится идти, не опоздаешь. Там тебя учат, как бить маваши и как надо себя защищать и что произойдет. Нужно много знать, нужно много ногами бить, чтобы занять первое место. ندوستانجی‌ها خیلی جالب بود دیدنی صورت گرفت. هر کدام از اشتراکچیان کوشش می‌کردند که با نشان دادن کسبیت بلند به مرحله نهایی راه یابند. Я выиграл первое место по карате Киокушинкай благодаря моему тренеру Хамид Хабибов. Соперники были чуть-чуть сильные, но я их одолел. Я очень хочу участвовать в международных событиях и соревнованиях.
агар мо ба натиҷаву дастовард ва иштироки варзишгарони карате киёкушинкай дар сабқатҳои ҷаҳонӣ таваҷҷӯҳ кунем, онҳо хеле муваффақанд ва аз чемпионатҳои осиёву ҷаҳон ва дигар мусобиқаҳои байналмилалӣ натиҷаҳои бузургро ба даст оварданд. ин гуна мусобиқаҳо низ метавонад дар кашфи чеҳраҳои нав мусоидати фаъол кунад. тавре болотар ишора шуд, соли ҷорӣ ҳам чемпионати осиё ва ҳам қаҳрамонии ҷаҳон доир мегардад, ки варзишгарони тоҷик ширкат хоҳанд кард. من در مسابقه‌های بیرون از تاجیکستان بسیار اشتراک کردم و با این خاطر در این نمو مسابقه‌ها رقیبان خودم را با آسانی شکست می‌دهم. امسال هم ما را مسابقه‌های بیرون از تاجیکستان انتظارند. من می‌خواهم که در فینال جای اول را گیرم و با دیگر شهرها رفته سزاوار جای اول گردم. در عموم امروز ورزش و تربیت جسمانی بهترین واسطه سالمگردانی نسل نورس به حساب رفته. با دایر کردن مسابقه ها میتوان شوق و هوس کودکان نورسان را به این سمت بیشتر کرد. طور بالاتر اشاره کردیم زیاد اشتراکچیان مسابقه مذکور بار اول به میدان برآمده شاهد پیروزی چشیدند. در فرجام غالبان با مدال و افتخارنامه قدرشناسی گردیدند. باور داریم که در من بعد نیز با همین شور و شوق نورسان ما در عرصه جهان با نتیجه های بلند نویل می‌گردند.